Санкцияяс колӧ видлавны кыдзи экономикаын выль позянлунъяс. Та йылысь правительство да меставывса веськӧдлысьяслы юӧртіс республикаса юралысь. Сёрниыс муніс регион сӧвмӧмлы сиӧм заседание дырйи. 22-ӧд восянь отсӧгыс республикалы 7 миллиард шайт. Артмис вежны импорт, артмӧдны логистика, отсавны ичӧт да шӧр бизнеслы, восьтыны выль овмӧсъяс да уджалан инъяс. И федеральнӧй сьӧмлысь быд шайт колӧ видзны мӧвпалӧмӧн. Не фокус привлечь, да, это тоже непросто. Но привлекая федеральные средства, мы с вами обязаны отдавать себе отчет и полную осознавать ответственность в том, что эти деньги должны отработать в республике. А не так, что мы взяли, везде, извините, выступили о том, что у нас будут города, дороги, а потом начинаем их возвращать. Потому что муниципалитеты, кто-то дорогу вовремя не построил, кто-то площадку не отвел для объекта ИБК, например. И это я не выдумываю, это все из нашей жизни. Тавосянь республика отсалас кокни промышленностьлы. Водзӧ лоӧны субсидияяс пеллетъяс да ломтысян брикетъяс вӧчӧм да паськӧдӧм вылӧ. В текущем году увеличится размер возмещения. Локтан воӧ вештам сьӧм 30–50 прӧчентсӧ, 5 миллионысь ог унджык. Ставнас матӧ 50 миллион шайт. Юралысьлӧн торъя дӧзьӧр видз-му овмӧс сӧвмӧмлы. 22-ӧд воын куимысь содтывлісны сьӧм республикаса бюджетысь кризискӧд тышкасьӧм могысь. Ставнас юкӧнлы вичмӧдӧма матӧ миллиард 400 миллион шайт. Отсӧгыс 21-ӧд восянь содіс 40 прӧчент вылӧ. И сідз лои чукӧртӧма уна картупель, ньӧбӧма выль техника. Если говорить в целом о закупе молока, Сёрнитны кӧ йӧв ньӧбӧм йылысь, ми ӧні весиг водзынӧсь. И юралысь пуктіс мог, мед ньӧбӧм и субсидияяс вӧлі 45 шайтысь эз унджык. И тадзи кутам мунны, отсавны йӧв юкӧнын уджалысьяслы. Айти-котыръяслӧн джынйыс эз казявны санкцияяс, но 27 процентыслӧн век жӧ эмӧсь сьӧкыдлунъяс. Налы регионын эмӧсь вотъяс чинтӧм, кредитъяс да грантъяс. Эм и айти-юкӧнын зільысьяслы торъя ипотека. Ӧні тайӧ 4 прӧчент, но юралысь шуис видлавны выльпӧв. Медшӧр могыс тайӧ юкӧнын — импорт вежӧм. Уна тор кутіс жугласьны. Сейчас идет в первую очередь пилотное тестирование. Ӧні тестируйтӧм мунӧ министерствоясын да котыръясын. Федеральнӧй юкӧнъяс асьныс кывкӧрталӧны вуджӧмсӧ. Миян мог — 2024-ӧд воӧдз вежны ставсӧ ас эмбур вылӧ. Суйӧр сайса лекарствояс вылӧ запасыс эм куим тӧлысь вылӧ. Ставнас регионын ӧні сӧмын 28 могмӧдтӧм рецепт. Корсьӧны и лекарство вежӧмъяс. Но эм дзоньвидзалун юкӧнын и порта эмбуркӧд сьӧкыдлунъяс. Шуам, МРТ вайӧм вылӧ колӧ 200 лун. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти дасьтӧма письмӧ Россияса Минпромторгӧ ас производство вылӧ вуджӧм серти.